Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Ndakulandirani mu program, anduna. Hayi, tithokoze kwambiri ndithu, zikomo kwambiri. Tikufuneni mafuno abwino pamene mwasankhidwa unduna umenewu. Ife tithokoze, komano kuthokoza kwakukulu tithokoze a President athu a dziko lino, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, chifukwa pali ana ambirimbiri amene ali nawo amenenso anakakhalanso otha kuti angathe kugwira ntchito imeneyi ku unduna wa kufalitsa uthenga, koma chinakomera iwowo kundisankha ineyo. Ndi ndithokoze chifukwa nthawi zina ukakhala munthu osathokoza, zambiri sizimabwera yayi. Ndi ndithokoze chifukwa chakuti ndaona ngati ndi mdalitso waukulu kuti Mulungu wayankhula mwa iwowo, iwowonso nkuvomera ndi kundisankha ine. Ndiye ndithokoze kwambiri ndithu, komanso ndikathokozenso Amalawi onse, chifukwa tu mwina izizo za unduna sinakatheka panakakhala kuti Amalawi sanasankhe Professor Arthur Peter Mutharika kukhala President wa dziko lino. Ndiyenso Amalawiso tiathokoze chifukwa chakusankha bwino, kusankha Professor Arthur Peter Mutharika kukhala President wa dziko lino. Ndiye anduna, choyamba inu ku unduna umenewu umene umatsogolera kwambiri nkhani za zofalitsa nkhani zonse za boma, mwayika ndondomeko zotani kunena kuti Amalawi azilandira mauthenga oyenerera komanso mu nthawi yoyikika? Titero kuti masomphenya a President athu, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, masomphenya amenewa alinso mu manifesto achipani, komanso masomphenya amenewanso alinso mu dziko lino timati 20 Malawi 2063. Masomphenyawa kuti dziko lathu lino lidzakhale lakuti aliyense akutengapo gawo, aliyense akutenga gawo kuti dziko lino likhale ndi katundu kapenanso tikhale ndi ndalama, tikhale ndi dzinthu, tisamakhalenso anthu osauka, tichoke ku umphawi, tikhale anthu odzilimbikira, komanso tikachite bwino, tikakhale anthu otino tili ndi katundu, tilinso pa ife tokha. Ndiyeno kutino zimenezo zitheke, ife wakundunafe, undunawo tino timafalitsa mauthenga komanso njira za mauthengazo kuti nonso zikakhale zamakono, ndiye tayika ndondomeko zabwino. Ndondomeko zake ndizoti tikufuna tikafikire Mmalawi wina aliyenseyo, ngakhale kumudzi tikamufikire kumeneko. Pali njira zamakono za intaneti zikafikenso kumudzi. Padakali panopa si anthu ambiri amene angamalandire mauthenga kudzera mmafoni. Ambiri tu mafoniwo alibe, komanso mafoni akenso mwina ndi aja akalekale aja kuti sangapite mwina mwake kukapanga kapena ma email kapena kuona pa ma Facebook kuti chitika ndi chani, kapena iyayi kuonanso njira zosiyanasiyana kuti no mmene mauthenga osiyanasiyana, kapena kuti afunse, pakhalanso kuphunzira atu mnjira zimenezi, kuphunzira za sukulu ndi zoterozo, zimenezo sizingachitike. Ndiye ife akunduna kwathuku tapatsidwano mphamvu yayikulu yakuti tikakhaleno patsogolo ngati adindo, tikaonetsetse kuti uthenga wa kapena mauthenga akuwafikira Amalawi ndipo akuwafikira pa nthawi yake, komanso uthengawo usakakhale uthenga wowanamiza kapena kunama iyayi, tizikafotokozera bwinobwino. Komanso ukafika kumeneko, ukafike kumudziko, ndiye pali njira imene ndafotokozera muja. Tili ndi ma project amene tikupanga ukuti no tikafikira Amalawiwo. Kuli masukulu amene tikuyika intaneti kumeneko, masukulu okwana 2000 tikuyika intaneti kumeneko, komanso kuli malo okwana 1000 amene kaya ndi m'misika, kaya ndi kuchipatala, kaya ndi mabwalo osiyanasiyana, monse muja mukakhalano intaneti yoti munthu atha ndithu kungotenga foniyo ndikuona kuti kodi chikuchitika ndi chani, kapenanso kuyimba foni kumene ndikumayimba ndikumayankhulana ndi munthu amene akufuna kuyankhulana naye. Izi ndi ndondomeko zimene tayika kuti ulendo umene mu 5 years tionetsetse kuti Malawi aliyense akutengapo gawo ndipo mauthenga akumfika, ndipo yeso mauthengawo akutha kuperekanso kwa anthu ena, mauthengawo oti no tikathandizane tonse kuti tikakhale no dziko labwino lopeza bwino kutsogoloko. Ndiyetu mtsogoleri wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, amene amakhazikitsa kukhala mtsogoleri wa dziko lino, anakamba kuona kuti Amalawi tikuyenera kusintha kaganizidwe kapena kachitidwe ka zinthu kuti Inde dziko lino lipite patsogolo Zoona. mogwirizana ndi masomphenya amene iwowo ali nawo. Inu nduna wanu Mulowapo bwanji, ndipo kwenikweni amatanthauza chani? Tiyambe ndi kutanthauza kuti amatanthauza chani. Ndi zoonadi, apresident athu ananena kuti tisinthe kaganizidwe kathu, tisinthe machitidwe athu a zinthu, tisamaziderere. Anayankhulaponso pa msonkhano wina wake, amanena kuti mumati sizingatheke, mumati sizingatheke, zimathekatu. Kusonyeza kuti kaganizidwe kuti kudziderera kuti sizingatheke, kudzikayikira kuti ayi, kuchokera ku opposition kapena kuti kuchokera pamene mavuto akugwera kapena uli kuvutika mwina mwake, sungachitenso bwino ndikupezeka kuti ukhala pabwino. Kusintha kaganizidwe. Ndi ifeyo Amalawi, pamene tili pa mavuto azachuma, mavuto akusowa chakudya, ndalama, katundu akukwera, zambiri zikutichitikira, uthenga awuso ngofunika kwambiri wakuti tikasinthe kudzikayikira, tisakadzikayikire. Dziko linonso titha kulichita bwino, kukhala bwino, koma kofunika tikagwire ntchito. Kuti tigwire ntchito imeneyo, pali zimene zimachitika mmenemo. Muona kuti wina akati akagwire ntchito, ayi, amene wango ndafiti, akati achite bwino, amene ndafiti, iyayi. Mwana akapitisa mwana ku sukulu, iyayi, banja limenelo ku sukulu kwa mwana akapitisa ku sukulu, ayiso amenewo ndotamba. Mwanayonso akamakhala kuti ku sukulu akuphunzira bwino, umva kuti ayi, mwana amenenso ndotamba. Chilichonse timachi mwina mwake mbali inayo zochita bwino, success kapena kuchita bwino, timakuganizira kuti pali mphamvu ina yake ya usatana imene ili pafupi pa zimenezo. Kusintha kaganizidwe, komanso kuganiza kwina kumene kumene anakufotokozera a president athu, nkhani yakuti no, tikalowa mboma, kumene tikalowa mboma, kuti tinakasita choka ku opposition, anthu amaganizira kuti kuboma ndiye kuli ndalama, kumene koko ndiye kuti kumakhala no ndalama za nkhaninkhani, zakuti no, mukakalowa kumeneko muzikapanga zoononga ndalamazo, ati chifukwa ndino aboma. Komanso ena amatengerapo gawo popeza kuti ndi president yongwa chipani chawo, ndi amayenda no, kumayenda m'midzimu kapena m'matawunimu, kumafuna kuopseza anthu kuti ifeyo ndifeyo ndifeyo. Zinthu ngati zimenezo nzimene akunena nkhalidwe woyipawo. Tisinthe kaganizidwe kuti titha kukakhala kwatumikira anthu ngati mboma, anthu osakhala kuti azizunzika ayi, anthu asamaopsezedwe ayi, komanso osakaononga ndalama. Kupita kumeneko ndi kukatumikira bwinobwino Amalawi. Izi ndi zina zimene apresident amakhala kuti akukhala kufotokoza. Ndiye ife yakunduna kwathu ndiyeno ndi nkhani yoti nanga si ifeno ndi amene timapereka mauthenga, ngofuna noti afikire Amalawi ndikuwauza kuti aonanidwa apo kuti tikafike ulendo kuti tikakhale dziko lakuti ndi lolemera. Tiyeni tione mkhalidwe umenewo womaganizira za umfitiwo. Tiyeni tione kuti kodi nsima ndi nsima ndi chakudya? Kodi akati mwamuna mpamimba, ndiye kuti mwamuna pamimbapo si nsima? Akati mwamuna ndi nsima, angokhala nsima yokha? Tionenso kuti pali zina zimene tingamachite. Ndi ife titha ndo wathu ndi omakafikira Amalawiwo ndikuwauza kuti kudyatu si nsima yokhayi, eh? Kudya si nsima yokha. Komanso kulowa mboma sikusonyeza kuti akuti mudzikaba mmene momo, ayi. Komanso sikulowa mboma sikuti mukanyoza anzanu amene mwapikisana nawo, ayi, sikuti mukanyoze izizo. Komanso sikuti tisakagwire ntchito. Tiye tikagwireni ntchito. Sikuti zingokhala kudikira kuti ati boma litipatsa chimanga, eh? Ayi, tilandira mwakuti, osagwira ntchito. Ifeyo ndiye udindo wathu wakupita kwa Malawiwo ndimakafotokozera ubwino wakuti no, tisinthe kachitidwe kathu, cholinga chake nafenso tidzakhale ngati mayiko ngati mmene kuli ku South Africa kuja. Anzathu aku Nairobi akuchita bwino, anzathu aku Rwanda akuchita bwino, ku Singapore, kuli mayiko ngati a Singapore. Nafenso ndizotheka. Nawonso tanali mmavuto ngati amenewa, koma anasintha kaganizidwe kawo, kachitidwe kawo ka zinthu. Ifeyo ngati akunduna, ifeyo ndiye tili pamenepo, ndiye timalowerera, tikupitano maunduna osiyanasiyana, kaya ndi ku agriculture, kumene koko ndi uthenga umenewo, kaya ndi ku health, kumene kokonso ndi mauthenga kumeneko, eh? Mauthengawo ndi amene angasinthe. Akamva anthu uthenga ndikuona kuti ya, zimene tikupanga zinthu zolakwika, asintha kachitidwe kawo. Ndi ife tili paliponse pamene pali anthu, paliponse pamene pali maunduna osiyanasiyana, kuti tikathandizire kuti tikasinthe maganizidwe awo ndikuwapatsano maganizidwe anyuwani. Mwakambapo inde, komano timafuna mufotokoze mwini mwatsatanetsatane nkhani imene ananena profesa yonena kuti sikuti mmene asankha anthu maudindo kandi maunduna ndi kuti ndi nthawi yokuti adye. Inu mungayankhuleko zotani pa nkhani imeneyi? Nanga si ndingopheranso mphongo kutsindika ndi mmene taonera chuma cha boma imene chawonongekera m'mbuyomu, ndi mmenenso taonera maboma a m'mbuyomu, chifukwa tikunena pano, tinene chonchi, a President athu Professor Arthur Peter Mutharika abwera mwa mtundu wina mosinthika. Chipani cha DPP chabwera mosinthika, si chakalekalenso yani. Ndiye tikamatengera ndi makhalidwe a m'mbuyomu mmene muja, nthawi imene kunali ati ana adadi matenga ma number plate ana adadi, cholinga chake kufuna kuopsezera anthu, zimenezozo ayi. Ulendo uno tikuti ayi. Ndiye uthenga wakuti tikalowa mboma sukadya iyayi, it's not time to eat, ndi nthawi yokagwira ntchito, kukatumikira Amalawi. Titsimikizire kuti ifeyo ngati akunduna, uthenga umene ndiye tikupereka paliponse, tikugwirizananso ndi zimene ananena President athu. Tikuonjezeranso pamene fapa ndi khalidwe oyipa umenewo, cholinga chake chimafuna amanena kuti apo peza kuti mwalowa mboma, munagwira ntchito, anthu tavutika kugwira ntchito kuti tilowe mboma, tikadye tsopano, nthawi yakwana yokudya. Kodi ukadya pamene tikugona pa filling station, udya chani? Ukadya pamene anthu akugona ndi njala, mukadya chani? Kodi mukadya forex kulibe, mukadya chani? Loko ng'ombe imene ikamakhala kuti yankaka, timadikira ng'ombe ija yambe yanenepa kaye, kenaka mkakawo ndikumakakama. Koma mukakama mkaka ng'ombe idakali yoti sinjowonda, sizingatheke. Nde mtima woti tikadyewu ndi mtima ndindafotokoza kusintha maganizidwe. Tisamapange mtima one kuti ukaononga. Tini tigwireni ntchito, Amalawi atisankha, tikathane ndi mavutowa, osati tikadye. Mmene tunena chonchopoto, suti kapena munthu ndikuti ungathe kugona ndi njala ku nyumba. Ukagwira ntchito, munthu umayembekezera kuti ulandire kangachepe moyenera ndi magwiridwe ntchito ako, koma osati kumakapakula, kumakaba. Tikati time to eat kapena anthu afuna akadye, ndi nthawi yoti afuna adzikaononga, mwina umakapanga ma contract, kumakapanga izi zoononga zokha ngati mmene amapangira maboma ambuyo muja. Ndi ife za maboma ambuyo mutu kuti ayi, ife ndi boma la nyuwani, boma la Professor Arthur Peter Mutharika, ndi mbiri yakale yapita. Ife munduna wathu ndi kuwafotokozera anthuwo kuti zimenezo zapita, ulendo uno ndi wa nyuwani. Nkhani soto yogwirizana ndi zomwe mufotokoza pa nkhani yakatangale, professor anafotokozaponso na kuti sakufuna katangale m'bomamo. Unduna wanu muonetsetsa bwanji kuti uthenga umene ukufalikira ponseponse? Katangale amachitika mu njira zingapo, ndipo kuti zimenezo zichitike, njira zimenezo pamakhala kuti no kagwiridwe ntchito kake kakupangitsa kuti anthu adziba. Tiyambe chonchi, mbomamo mapezeka kuti no pamakhala akuti ndondomeko, ndondomeko, ndondomeko kuti ukapange, ukapeze license, akuza lowani ofesiyo, lowaninso ofesiyo, mukatuluke mukalowera ofesiyo, mukalowenso mukalowe ofesiyo. Kenaka pakutha pa tsiku upeza ono kuti palibe chachitika. Upeza kuti kumene kuja mukuyima pa mzere, mzere uja nkumaona wautali. Ndondomeko zakuboma, bureaucracy, zochedwetsa zinthu. Komanso corruption yo kapena katangale amabwera pameneno pali njira zoti sizabwino, zakuti munthu ukaba kapena ukapanga katangaleyo, njirazo palibe okuulula kapena kuti sungagwidwe. Kuululako ndiye information iyo, ndiye mauthengawo, ndiye undunawo. Komanso njira zimene tunena kuti njira zobera, zoti zinthu za mandondomeko zake zakuti zotalikitsa kuti anthu no mpaka na amangokhala no azingozunzika kumeneko, unduna wake ndiye nduno communication technology. Tikabweretse njira zamakono zakuti munthu akafuna kulandira chithandizo kaya nkuchipatala, asachite kukhala pa laini nthawi yayitali. Anthu adzigwiritsa ntchito njira zamakonozi ndikumwina mwake kufikira kuti iye andibwera nthawi yakuti, ndikulemberatu pamenepo, umakhala kuti waloweratu pa system paja. Iye ayi, ndizapanga passport yanga, upangiratu, udzangofikira kutenga. Mwina tione anthu amene amapita ngati amene amapita kukapanga ma visa ku American Embassy, umangopita tu kumene kuja, wangofunsa mafunso, koma zonse umakhala waperekeratu kale ku nyumba. Njira ngati zimenezozo zimeneno zingathandizenso kuti no kuba, katangale asamachitike. Komanso mauthenga tunenawo, information, kapena tikanena kuti akuti access to information, uthenga uja udziyenda, anthu adzitha kufufuza kuti awa apanga chakuti, awa apanga chakuti. Anthu ifeyo nakundunafe tizikhala kuti noti kapena tinene kuti anthu onse amene timagwira nawo ntchito akhale ndi maufulu oti atha kumafufuza, athanso kumalemba zimenezo. Inu ma journalist amene muzitha kumalemba, Komano kumapezeka kuti ino ngati tili ndi environment kapena kuti machitidwe aone kuti anthu olemba onso ali ndi mantha oti sangathe kulemba, corruption imachitika. Komanso ngatinso tilibe njira zabwino zoti anthu uthenga ukafikire bwino, corruption imachitika. Ndiye ife tigwirizane nawo ndi a president kuti ino mboma si nthawi yokapanga katangale, ndipo katangale akathe kuti athe, ife tikhala titengapo gawo lalikulu ngati unduna ofalitsa mauthenga. Tidzifalitsa mauthengawo akuti awo mmene akuonekeramo, awo mmene adalowa mbomamo, ngati analowa mboma adali galimoto imodzi, koma pano ali magalimoto 10, azitenga kuti? Ndi unduna, ndi information yomene azitenga kuti? Ndi anthu adzilemba. Tikamatero, tikamafunsana funsana mafunso ngati amenewa, kumayankhulana chonchi, muona mupeza one kuti anthu asiya kuba. Chifukwa chachani? Information. Information tikugawana bwino. Ndiye ife titengapo mbali pa nkhani ngati imeneyo. Mukuonera program ya MBC Exclusive, ndipo program imeneyi tikucheza ndi Shadric Namalomba, omwe ndi nduna ya zofalitsa nkhani komanso omwe amayankhulira m'malo mwa boma kuno ku Malawi. Ndiye popitiza program yathu, anduna, nkhani ina yayikulu imene yatuluka masiku apitawa, nkhani yokhudzana ndi misonkho ku Nyumba ya Malamulo, nduna za chuma anafotokozapo kuti tikhale tikusunthasuntha kapena kukonzanso ndondomeko ya misonkho, makamaka mokhudzana ndi anthu amene amapeza ku gawo lalikulu kuposa anthu ena amene amapeza magawo ang'ono. Koma nkhani imeneyi sikuti anthu Amalawi ayilandira bwinobwino. Akudandaula kuna kuti kodi mukakweza misonkho imeneyi, ife tikuvutika kale, ndiye zikhala bwanji? Tatifotokozereni kuti kodi zimenezizi munaganiza bwanji kuboma? Ndizoona kuti di Amalawi ena akudandaula kuti ayi, misonkhoyi ikhala ngati yaonjeza, m'malo moti tinakakhala ndi popumira. Timaganiza kuti pamene boma lija lapita tikhala mpopumira, koma taonani nangaso mukhala ngati mukutipsinja. Tikumva maganizo amenewo ndipo tikumva kulirapo, koma timafuna kuti pamene tikulira chonchi tionenso kuti mwina kulira kumene tikulira pano, tinakapanda kupanga zimene tapangazi, kulira kwake kunakakhala koyipa kwambiri, koopsa kwambiri, mwinanso kufa kumene, osati kulira. Ukamalira ndi kuti uli mmoyo, koma ukakhala kuti munthu weno ukupita kwakufa, suliranso ayi. Munthu wokufa saliranso ayi. Mwina tinakafa ndipo mwayi wodzalirawo unakakhala palibe. Ndikuyankhula izi chifukwa chachani? Dziko linotu lawonongeka kwambiri. Tikunena pano, mmene tikunenamo, tikuchokera kuti mafuta anthu magona pa filling station, timapita kukavota tumachokera pa filling station. Tikunena pano, chakudya pa nthawi makavota ija chinali thumba 90,000. Tikunena pano, kuti ungapeze ndalama yakunja, amene amapanga mabizinesi awo omwe akagula magalimoto pano adasiya kalekale ukapanga kukagula magalimoto, ndalama ikumachita kusowa. Katundu amene kukwera mtengo, anthu makanika kuti angagule sopo amene, shuga amene kumachita kusowa. Anthu shuga amakakhala pa laini kuti akapeze shuga. Mavuto amenewa ndi mavuto ameneno mbomamu Amalawi amanena kuti tikuthana ndi boma ili ndikubweretsa boma la DPP. Tithana nalo bwanji mavuto amenewa? Tisankhe chipani cha DPP. Ndipo anasankhadi chipani cha DPP ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Funsono limene tikumafunsana tokha tonse Amalawi, tidzifunsana kuti mavuto amenewa tingathane nawo bwanji? Ndiye kuthana nawo mavuto amenewa, njira zake zimakhala zambiri, koma tingotenga njira ziwiri. Njira ziwiri nzokuti no, pamene tikuti boma lija lawononga zinthu, kuwononga tikunena kuja sikwa mafuta kokhakoto, loko ndalama zimene amagwiritsa ntchito anthu timaona nthawi imeneyi, kumapeza one kuti ku State House anthu amapita umene kumakalandira ma 50,000. Timasangalala kumaona kuti anthu aja kulandira ndalama, bola nalandira 50,000, osafunsana mafunso kuti ndalama zimenezi kuti akuzitenga kuti, ku State House iko akuzitenga kuti ndalamazi? Pano pamene talowa mbomamo, chimene tapeza mmenemo ndi chakuti ndalama zija zawonongeka zambiri. Ndalama zimene zidakakhala zokuti kumene koko zigwira ntchito miyezi 12, zagwira ntchito miyezi 5 yokha, kusonyeza kuti apresident amene abwera, a Profesa Arthur Peter Mutharika, ku State House iko alibe ndalama ina iliyonse atangagwirire ntchito. Komatu apresident tasankha kuti akagwire ntchito, koma akafika kumene kuja akapezeka kuti mumpotomo kapena mumtangamo ufa mulibemo. Sangaphike nsima kuphikira Amalawi chifukwa choti ufa mutangamo amalizamo anzathu aja. Ufa umene akakhalapo mwina miyezi wa miyezi 12 amaliza kale miyezi 5. Ndiye funso nkumanena kuti ndiye titani? Ndi pakuti titanipo, koyambirira nkuti yayi, inu akuboma mumakonda kuyendayenda kwambiri, kupanga ma meeting, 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 meeting. Zimenezo a President nkunena kuti siyani. Inu mumakonda mumapita kunja, mumakwera ndege, nkunena kuti siyani zimenezo, musakwerenso. Inuyo mumakhala mumagula katundu wakunja. Mukamagula katunduyo, mmenenso muli katangalenso, mmenemo muli ma bribes, mmenemo kuonjezera mitengo. Ndi a President akuti zimenezo siyani. Iyayi, mwakhala mukulemba na anthu mbuyo munde, kwalembedwa anthu, kwalembedwa. Sikunena kuti kulemba, kumulemba munthu ntchito ndikolakwika yayi, koma kalembedwe kake kokuti no kulemba munthu, kulemba anthu ochuluka kumapeto kumapeto kumbali yakupita kuti upita kuzisankho, munthu nde utha mafunsafunsa kuti kuti timalemba, kuti malemba achipani kuti no akakhale mbomamo, tikamati tutuluka tasiye mchipani, tasiye mbomamo, anthu amene timalemba kuti akagwire ntchito yanji? Kupeza one kuti ma establishments kulibe, kungoalemba anthu ochuluka. Pamene alemba anthu ochulukapo, ndalama ndiye kuti zikufunikanso kuti alipire anthu amene aja, ndalama zake tikazitenga kuti? Ndiye pamene ponso mapezekanso ena nkhalidwe oyipa. Tsiku lakuti mawa tikukavota ndi pamene akuapanga promote. Tekeze kampani ya anthu yakuja, kampani ya boma ya anthu mwina 100, anthu 90 kuapanga promote usiku umene woti mawa tikukavota. Kodi zimakhala choncho? Ayi, kuwononga, kusakaza. Ndi dziko linolo lasakazidwa. Ndi chifukwa chake a President anena kuti ya, tikonze mbali yakusakazayi, tiyimike osalembananso zintchito, osagulaso katundu, osayendayenda. Ndiye tikatero, ndalama zimene zija tithandizikirani ukagula ufa uja, tikayike mumtanga muja. Ndiyeno umaonanso kuti kodi pano ineyo, kodi ndalama zija zimabwera bwanji? Ndalama kumdziko pali ngati pa nyumba. Pa nyumba, kuti ubweretse ndalama pa nyumba, uyenera ukagwire ntchito, kapena ukalime, kapena wina wake akupatse, kapena ukakongole. Ndiye mbuyomu zimachitika zokuti ndalama zimene zimachokera ku misonkhozo zimakhalanso zochepa. Ndiye chimene timachitika, amangopita makabwereka ku mabanki. Tikunena pano pali zingongole zambiri zakuti kuti ino kuti ndalama zimene zibwezedwe, lokuti tigulise china chilichonse m'Malawi muno, kugulisa chilichonse tikabweze ngongole, loko zovala zathudzi kutivula kuti tikhalano, tingokhala anthu, tikakanika kubweza ndalama zimenezo, chifukwa ndalamazo zachuluka kwambiri kuposa chuma chimene tonsefe tinacho mdziko muno. Ndiye funso nkumati kuti ndiye titabwereka ndalamazi, tapita nazo kuti? Popeza kuti timayembekeza kuti tikazibwereka zikhala mdziko momuno, tizigwiritsa ntchito momuno. Mupeza kuti zinthu zija timadya ndalama zija, kumangoononga basi, kuyenda kunja mene amayendera muja, ena makagula manyumba awo ku Dubai, kuba. Ndiyeno tikuti tikonze bwanji chumachi? Mene ndafotokozera muja, tikonze uku kogulagulako, koma nonso mbali naye kopeza ndalamako, kungongoleko sitingakakongolenso ayi, zachuluka. Titani? Ayi, chabwino, tioneno amene amatithandizira, mayiko ena nawonso akudandaula kuti ya, mwaona zachitika pakati apo. Dziko lina lake atasintha a President umenewo, ananena kuti mapulogalamu awa tambani mayima kaye. Anthu adaluza zintchito, ndalama zidabwerera. Nawonso kumeneko ali mavuto awo, akuti iyayi, ife tionenso mavuto athu, sitikuthandizana Amalawi ayi. Ndikuti njira imeneyo yadukanso. Ndiye tipite pati? Ndiye tipiteno ku misonkho imene inu ndi ine timalipira, timapereka tikagula kapena botolo la madzi, kuli misonkho kumeneko timapereka. Ndi kapena tikamagwira ntchito amatipatsa, timati salary ija, amadula PAYE pene paja, timapereka. Ndiyeno popeza kuti mavuto achuluka, akula kwambiri, kuti no tipange bwanji? Ndiye pamene nena kuti iyayi, mwina mwaketu tiapemphe anthu Amalawi amene amalandira ma salary ayambeno kupereka mowonjezerako. Koma anthu ake ndi ati? Anthu si aliyense m'Malawi na aliyense ayi. Anthu amene amalandira ndalama zochuluka kwambiri ndi amene apemphedwa kuti aperekeko mochulukirapo, kuti tikatseke, tikakwirire dzenje limene lija lachitika ndi boma la mbuyo muli. Ndikamanena kuti lachitika ndi boma la mbuyo, sitikufuna kunena kuti zinena kuti tikufunanso kungopezerapo mwayi wothawa. Ife udindo wathu wokonza chumachi mu 2014 ndidakonzanso chuma chimenechi, dziko linonso lidawonongeka. Koma sitikukamba zimene zona kuti apo tapeza dziko lowonongeka, ndiye atipange mwakuti mwakuti. Aa, tikungofuna kufotokoza. Ndiyeno amene amalandira ndalama zambiriwo apereke misonkho yochuluka, ndiye pali opereka amene amalandira zochepa kumene. Ningathe kunena pano, amene amalandira 270,000 salary pa mwezi, ameneyoyo msonkho wake sudasinthe ayi. Komanso amene amalandira ndalama kuchoka pa 270,000 kudzafika pa 150,000, ameneyo misonkho imene akupereka pano ndi yochepa kwambiri kusiyana ndi ulendo uja. Akumapereka misonkho, akumatengano ndalama yochuluka kumapita nayo ku nyumba. Koma awo amene akulandira 270,000 kumapita kutsogoloko, ifeyo ngati kuboma timatenga ngati ameneyo kuti athanso kupereka, mwina kupanga sacrifice kuonjezerapo kuti apange titseke mabwenjewa, titseke mavuto amene takumana nawowa. Ndiye mwina mwake anthu akamadandaula, mwina tionenso kuti kapena mwina pa 270 po ifeyo tinalakwitsa kuti ino tinayika kuyika 270, kapena kuti ambiri 270 mwina mwake tinakaonjezera kupita pa 500 kapena pa 400. Koma timaona kuti ambiri amene ali mboma, aziphunzitsi, kapena ogwira ntchito kuzipatala, kapena kuti kaya ku polisi, kaya kuti, mwina ma salary awo atha kumakhala madera ngati a 270, 300 chakuti. Salary etu, sunena kuti ma allowance ayi kapena kuti ma housing allowance nawo, tungokamba za salary yokha, atha kumakhala amenewo. Ndi amene wawa asaphinyike kwambiri. Koma tikukamba anthu amene amagwira ntchito, amene amalandira ndalama zambiri. Pala anthutu amene akulandira zambiri makampani, ma private, ena amalandira mwina 10 million, ena mpaka na 15 million, ena 20 million, ena 25 million salary pa mwezi. Amenewo ndi amene tunena kuti, ah, pepani, tithandizeni, tatengani 40% ya zimene mmalandira tikabweze uko, tikathana ndi mavutowa. Nditero kunena kwake, tikathana ndi mavutowa, ineyo ndi chikhulupiriro chonse kuti tidzabweranso nkunena kuti, "Amalawi, takonza mavuto aja, tiye tichepetseni misonkhoyi kuti notsopano mwina titha maperekako pang'ono-pang'ono momverera, koma tichepetse mavutowa." Koma tikazisiya chonchi mmene zililimu, palibe Mmalawi aliyense apulumuke m'Malawi muno, tonse titheratu. Ndipo vuto ili ndi chifukwa chake likachitika pamene umapezana kuti aliyense akudandaula kuti kunja kuno katundu wakwera, chifukwa chakuti vuto ili sinathane nalo. Aliyense akudandaula kuti kunja kuno kuli njala, chifukwa vuto ili sinathane nalo. Aliyense umadandaula kuti iyayi, forex kumalawi kuno kulibe, fetereza sakupezeka, katundu kufuna kugula kunja kumakanika kumpeza, chifukwa chakuti vuto ili sinalipange. Ndiye nthawi yabwino, muchizungu amati you save a stitch in time, kusiyana ndi kuti udzakhale ndi ma 9 stitches in future. Nde panopa ndi nthawi yake yokonzeratu, yolambuliratu nyumbayi, ndikukonzeratu kuti no tikonze. Tikadikira kuti iya tikhale 6 months kutsogoloko, ndithudi tonse tidzatani? Tidzakwira kukhala ngati kuti no taferatu tonse. Nkhani yaketu ndi imeneyo, kuti no mwina mwake Amalawi amvetsetse kuti cholinga chake ndi chakuti tithane ndi mavutowa. Tikathana nawo mavutowa, tiyambanso bwino. Sindikufuna ndigwiritse ntchito ati mwambi wakuti chithupsa, aa, chifukwa anthu akuchigwitsa kale mwambi, adagwitsa kalekale. Koma tingokamba kuti mavuto awawo ngofuna tithane nawo pano kuti kutsogoloko tipeze chipulumutso. Anthu, nkhani ina imene ili mkamwamkamwa ndiyokhudzana ndi kuti kodi taona mbuyo mu maboma akugwiritsa ntchito mabungwe, makamaka bungwe ngati la MBC, bungwe la MACRA, kupititsa patsogolo mauthenga andale kugwirizana ndi chipanicho. Mupereka chitsimikizo chotani kuti ulendo uno chipani cha DPP sichigwiritsa ntchito mabungwe amenewa? Ine mafuna ndiyambe nkukufunsani kuti tsono inu mmalolera kugwiritsidwa ntchito, kumumalolera ndithu inuyo kugwiritsidwa ntchito ndi andale? Koma ndiyankhe chonchi popeza mwandifunsa, kuti ifeyo kuchokera ku chipani, Professor Arthur Peter Mutharika ndiponso anafotokoza. Ndikumbukira ulendo wina wake tiso ndi press conference, ndi a MBC anazabwera, ndi anafunsa kuti, "Ah, MBC," ine ndamene nayankhula kuti a MBC so ali pano kuti bwanawo adziwe kuti a MBC aja abweradi. Ndi abwana ananena kuti, "MBC mwabwera pano, komatu zimene mumapanga sizabwino. Inuyo ndinu achinyamata, muli ndi tsogolo, musamalole kugwiritsidwa ntchito ndi andale. Nanga taonani, zimathekatu ndipo zatheka. Amati sizimatheka, zatheka." Komanso anthu amene amagwiritsa ntchito MBC amakhala mmaganizo mwa amaganiza, kapena MACRA amaganiza akayigwiritsa ntchito ndiye kuti atha kuwina zisankho. Komatu mmene zisankho zachitikira, mmene zachitikira, Zaonetseratu kuti mutha kuwina zisankho opanda kaya MBC, opanda inuyo, opanda abwana aja amene amayankhulira muja. Titha kuwina zisankho loko adziyankhula, titha kuwina zisankho. And ichicho chikhaleno chiphunzitso chabwino kwa iwo amene amapanga ndale, komanso kwa inu amene mukugwira ntchito, amene akugwiranso ntchito ku MBC, amenenso akugwira ntchito ku MACRA, kuti tiye tigwireni ntchito yathuyi mmene tiyenera kugwirira, tisalowetsepo ndale. Ndiye ifeyo kuchokera ku nduna wathu, popeza makampani ngati awiri amenewa ali ku nduna kwathu, tionetsetsa kuti no tizipereka uphungu wabwino. Tiyambira ndi kupereka uphungu pa board, akuluakulu amene amasankhidwa ku board, komanso ndi kubweranso kudzafika ku management, chifukwa nthawi zambiri amati kulekerera nkumene kumapangitsa zinthu ngati zimenezi. Umafuna ndithu kuwongola mtengo, kuwongola mtengo ndi pamene udakali waung'ono. Timalakwitsa mwina, timakhala kuti noti mbuyo umu kumalakwitsa kuwongola mtengo tikaona kuti zikulakwika. Ndi tionetsetsa kuti kumeneko magwidwe ntchito aku MACRA ndi ku MBC akugwira ntchito bwino anthu akumeneko, ndipo ngati pali zochita zinake zolakwika tizizioneratu mwachangu. Ineyo ngati Minister wa Information amene ndasankhidwa, ndi responsibility yanga. Ngati zimenezo zikuchitika kumabungwe ngati amenewa, ndiye kuti olephera ndine, ndipo ineyo ndi amene ndingachotsedwe ntchito. Ndiye ineyo sanachotsedwe ntchito, ndimagwiritsa ntchito mawu awo. Munthu asanandichotse ntchito, bwana wanga asanandichotse ntchito, akundichotsa ntchito chifukwa cha uyo, ineyo ndiyamba ndachotsa ntchito yoyo, kuti ine ndikamadzochotsedwa kuti ndachotsa kale ntchitoyo. Ndi mmene ndimagwirira ntchito. Ndiye tionetsetsa kunena kuti zimenezo zisachitike, anthu adzigwira ntchito yanu bwino. MBC ikhale yokuti munthu ndi banja lake atha kukhala, TV atha kukhala kapena radio kukhala pa nyumba ndikumamvera zachitukuko, ndikumamvera kuti kodino kodino dziko lino titukula bwanji, kumamvera kuno kuti iyayi, kodi kuti nditakate business ndipanga bwanji. Mwana uja sukulu atha kumamvera, kumanena kuti tikamanena kuti sukulu, tikamanena kuti loko sukulu thopangiranso iMBC, mutokhala ndi program kuyamba loko standard 1 mpaka form 4, ma program one kuti mukumaphunzitsa anthu pamene paja, ndikumakhala pamene paja maphunzira bwinobwino. Munthu azikhala ngati MBC yo izikhala kuti amakolo, ana onse tokhala pamene paja ndikumasangalala. Muli ndi mapulogalamu abwino. Ndikuza kuti MBC ndi mapulogalamu abwino ngati Zokonda Amayi. Tinali ndipo Zokonda Amayi program posachedwa, amayi ochuluka kubwera. Ndiyeno ntapita umeko ndimadzadzifunsasofunsa kuti zoona zimachitika zija, koma zabwino zili chonchizi, ndikumalolera kuti zoyipa zikazichitika osapanga zabwinozi, zabwino zimene zoti azimayi azikhalira pamodzi. Mapulogalamu ngati amene aja azipita kutsogolo. Koma chimativuta mbuyo zomwe zoti ndale amaganizana kuti tikatenga MBC, kutenga MACRA, ndi kuti tiwina. Ayi, a President athu, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, ife amene makayimira ku MP tatsimikizira one kuti sikuti kuwina ndi kuti a MACRA akuthandizireni, sikuti kuwina kuti MBC athandizirepo. Ndikamayankhula zimenezi, ndiperekenso uthenga umene kwa amene amagwira ntchito mu mabungwe aboma, makampani ena, kuli ESCOM, kuli kaya osiyanasiyana, EGENCO, kaya kuli kaya ndiku ma Bureau of Standards, ambirimbiri makampani. Sikuti anthu akamagwira kumeneko adzigwira ntchito ndi cholinga chakuti ayi, tithane ndi awo, koma tithane ndi awo kuti awo asapange chakuti. Aa, iwo adziyang'ana chimene bungwe lawolo linapangidwira kuti likagwire ntchito, komanso iwo sadziyang'ana ntchito yawo kuti ntchito yanga imene ndalembedwera pano ndipange chani, ndikumagwira ntchito imeneyo. Ndale, ngati ufuna kulowa ndale, tuluka mu organization imeneyo, pita ukakalowe ku constituency, akakulandire ku ma area uko, uzikapanga za ndale kumeneko, nkumene umapanga za ndale. Komanso ndalezo sitimapanga ndale zonyozana, zopwetekana, ayi. Timapanga ndale zakuti no tikatumikira Amalawi, koma usaphatikize uku ndi uku. Ndiye kungopempha kuti no mwina amene ali ma professionals amene amagwira ntchito, osangoti mabungwe a MBC kapena a MACRA okha, koma wonse, kuti ino asamalitse chimenechi. Kubisala kuchitsamba cha ndale sungapangitse kuti iwe kulandira promotion, ayi. Sizingakupangitse kuti ntchito yakoyo uzikhalapo pamalopo, ayi. Gwira ntchito yako bwino mpaka na udzapume pa ntchitopo, udzasiyeso timati legacy, kuti ino ndinagwira ntchito, nali pano ndipo napereka, ndinagwira ntchito kutumikira Malawi. Uthenga wanga ndipanga umenewo. Tili pa nkhani yomweyo, anduna, pali nkhani yokhudzana ndi ma secondment amene akhala kuchitika. Akuluakulu ena am'mabungwe ena, ena mwa mabungwe amene mwatchulawo, ena asunthidwa, apititsidwa kwina kumene mwina upangiri wawo sokhudzana ndi zimenezo. Ndi anthu akunena kuti koma zimenezi sindale? Mwina mutha kuyankha kuti chani pa nkhani? Mwina tisanafike funso lomafunsa kuti akuti nthindale, mwina kumafunsa kuti kodi anthuwa adakakhala pomwepa tidakatani? Anthuwa timafuna akhale pomwepo zoona? Sindikufuna kutchula munthu, koma anthuwa mmafuna adzipitirirabe kupanga zimenezizo zoti mwafotokoza nokha kuti ayi, amagwiritsa ntchito MBC ngati ndale, amagwiritsa ntchito MP MACRA ngati ndale. Ndiyeno panopa boma lasintha, anthu amenewa timafuna kuti adzipitirira pa mpando omwewo, kuti adzipitirizabe kupanga zolakwikazo? Mwina funso yankho nkumati ayi, Amalawi adasankha kuti tikasinthe, adasankha kudana ndi zimenezo zakuti anthu azikagwiritsidwa ntchito ngati andale. Ndiye kuti no tikonze zimenezo tipange bwanji? Ndiye pamakhalano ndondomeko yake. Nditero kuti munthu amene akupanga za ndale, wapezeka kuti akupanga za ndale, ameneyo mu conditions of service kulibe za ndale, imeneyo ndi indiscipline. Ndipo munthu amene amayitanidwa ku discipline, akayitanidwa ku discipline amakapezeka kuti ndi olakwa, timatha kulakwa kuja kunchotsa ntchito kumene. Ndipo anthu akamachotsedwa ntchito chisakhale chachilendo chifukwa choti analakwitsa. Komanso pamapezeka kuti anthuwo amene muti ma transfer, kwasuntha uku ukasiya uku, pamapezeka kuti pamalopo pakufuna kuti pachitike mwina investigation. Anthu ajawo adapanga mwina zina zakuba, tikunena zija zowononga ndalama. Ndiye tipanga bwanji? Ndiye timawuza kuti sungamakafufuze munthu wake uja alipo mpacha, chifukwa amene amakapereka information amakhalanso mwina maofesala ang'onoang'ono. Akangoti ayambe kufunsa kumakafikira amene aja, bwana uja wamaopseza anyamata aja kuti inuyo mukangopanga zimenezo ndithana nanu inuyo. Ndiye kuopetsa zimenezo mumadzasuntha kuti apite kwina. Ndiye pali ena mabweredwe yawo adabwera. Tinene kuti munthu umayamba ntchito, umatha kuyamba uli officer, tiyerekeze, tingoyerekeza ku MBC, utha kuyamba ngati kuti iwe journalist, a reporter. Cholinga chako mmaganizo mwako umanena kuti nanenso ndidzakhale MBC director general. Loko ninuyo mmaganiziranso kuna kuti ndidzakhalanso director general ndikugwira bwino ntchito yanga. Ndiye kumapezeka kuti nokuti kutsogoloku, mmalo moti uzikhala ndi chiyembekezo chimenecho, umafika pena pake anthu amabweretsa ndale. Upeza pano kuti uyu ofesala wa ndale, uyu akumtenga ku ndale, uyu, uyu mwina anali wakuti, uyu, uyu anali wakuti. Inuyo amene mwakhala mukugwira ntchito imeneyi, motivation kuti mungapitirire patsogolo kukanika. Ndi anthu amene aja wa ndale aja ndi amene amabwera ano kudzapanga zimene zoononga zija, amabwera kudzaononga ziti zimene zija. Amene amagwira ntchito, akhala kugwira ntchito imeneyi, amasiya ku Guantanamo, akuti ku Guantanamo, kuli Guantanamo, ndi amakakusiyani kumene kuja, iwo aja ndikumapitirira kumapanga zimene zija. Ndiyeno boma ngati la Professor Arthur Peter Mutharika limene lavoteredwa ndi aliyenseyo, ndipo cholinga chake sikupanganso tikamene kupanga please munthu ayi, tikufuna tikapereke, tikagwire ntchito. Ndi mmadzaona anthu aja kuti awa ndi awati, awa, awa anabwera ndi akuti, awa anabwera ndi akuti. Ndiye tikasuntha ndikuachotsa kumene palakwika, sipanalakwike. Tikufuna kuti inu amene mukugwira ntchito mmene muja, amene ayamba ntchitoyo, mmakhala munali ndi masomphenya kuti ine ndimafuna kuti ndidzafike pakuti pakuti, muyende bwinobwino, mukugwire ntchito yanu mokhulupirika, mudzafike kumene kuja, osati zikatenga anthu ena ake amene ali andale kwina kwake ndikuayika pamenepo. Nchifukwa chake pamapezekanso njira, nthawi, ndondomeko ngati kuti kwachotsa amene ali kuti inuyo mabweredwe anu simunabwere bwino. Munapanga interview? Ayi, simunapanga interview. Munabwera bwanji? Upeza kuti anangobwera chifukwa chakuti amene anayika pamenepo ndi abale awo, nepotism, kapena kuti ati amachokera kuti mudzi umodzi, kapena kuti ayinda mtundu umodzi, kapena ayinda chipani chimodzi. Ayi, ndi zimene zapakukonza zimene zija momotino. Popeza munthu anampatsa kale ntchito, ena ali pa permanent, upanga bwanji? Komanso akakhala pamenepo, ngati mukudziona kuti anabwera ndi chipani chichacho, akakhala pamenepo apitirirabe kuononga. Ndiye mauza kuti tamani mwasuntha kaye, mukakhale uko kama tikakupatseni zintchito zina, bwererani kumene munali. Ena amachokera ku university, bwererani mukaphunzitsa. Ena amachokera kosiyanasiyana, bwererani mukagwire kumene kuntchito. Musamutenge munthu ku university, munthu onena kuti amaphunzitsa iyenso career yake inali kuti adzakhale mpaka na adzafike kapena kaya professor kaya mwaku, mukunchosa kumene kuja mukumbweretsa uko. Sadapemphenso kuna kuti apite ku MBC, aa, mwangontenga nokha. Ngati akufuna, pangani advert, alembere, akalembera atengedwe bwinobwino. Ndi mmene zimakhalira ndithu. Ndi apapa sipolakwika paliponse. Anthu asadandaule chifukwa chakunena kuti tikufuna kuti ino anthu amene asapitirire. Achakweratu kapena boma kuti aluze, anthu akanali ngati amenewo. Achakwera sadakaluza. Amene amaluzitsa boma ndi anthu ngati amene amabwera kumene kuja mwambopanga zankhanza, mwamba zozunza anthu amene ndi amene amaluzitsa boma. Ndiye ife sitikufuna zoti boma la Professor Arthur Peter ligwe chifukwa cha anthu ngati amenewo. Chifukwa chake timanena kuti tamba mwapita pambali kaye, tikufuna titumikire Amalawi. Amalawi atituma kuti tikatumikire. Sitingatumikire inu muli pompa amene munagwetsa boma lapita lija. Nkhani ina, nduna, yofunikira kwambiri, taonatu Professor Mutharika akupereka mphamvu kwa vice president, kuwatuma kugwira ntchito zina zofunikira za boma. Pamene papa mukuona kuti pakuyenda bwanji, ndipo zithandizira bwanji makamaka kumbali ya yosunga chuma? Makamaka taona akuti akuwatuma vice president kupita kuwayimira maiko akunja. Ndiye. Kodi a president akakhala sanayende, dziko lino timasunga ndalama zochuluka bwanji? Zambiri. Komanso tiyambe ndi kuwathokoza a president athu, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Mmene ndanenera muja, abweratu mosinthika, abwera kudzatumikira Amalawi. Sanabwere ena atu amathamangira ku mapresident enawo, amathamangira kumayenda kunja kufuna ndalama, chifukwa president akangoti watuluka, apolisi amene amatulukira muja, ndiye kuli ogwira ntchito omuthandizira, ndiye pali ena anoti no inu nomwe a MBC muyenera kupita kumeneko mochulukanso, kuti no anthu ochuluka kuti mukathandizire kumeneko. Ndiye ndi ndalama zambiri, mwinanso mwina ndalamazo umafika mwina 100 miliyoni akangoyenda tsiku limodzi. Nanga nanjinanji akapita kunja, ndi ndalama zochuluka. Ndiyeno pamene a president akunena kuti ya, ine sindikuyenda, inu a vice anga yendani, a vice aja sangayende ndi security yochuluka chonchicha. Ndi kupenepo ndalama zija 100 million ndi ndalama yambiri, kuti pano tikamange school block, 100 million mwina tinatulutsa ma school block awiri, ana amene mophunzira amene momwe, ndikuti ndi ana mwina anokwana mwina mwake 80 olowa ma school block amenewo. Ndi ndalama zimenezo zikutani? Zikusamalidwa. Ndiye kuti kutenga pacheti pane kuti kusamalitsa chuma kuja kuti samangononga. Apita aja amayenda daily, ndiye kuti daily kuononga 100 million, 100 million, 100 million, 100 million, ndi ndalama zonena kuti zinakakhala kuti tizisamalire. Ndiye ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika, pamene akuatuma a vice president awo, akutuma ma cabinet minister, cholinga chake nchakuti ndalama zikatani? Zikasamalidwe, tikazisunge. Ndipo apo pati kuwathokoza kwambiri. Ifeyo unduna wathu, ntchito yathu no ndiyo tafotokozera Malawi. Pamene a president sakuyenda, sikusonyeza kuti ntchito sikugwirikatu ya. Panopa pali njira zamakono zogwira, sikuti pokhapokhapo upite pa meeting ndiye ukaonekere pamenepo, aa. Ndi pamene pachaso anenanso kuti palibe zomangopita kuma meeting, chifukwa muboma mwathumu muli kapena mindset, mind kapena behavior, attitude yakuti anthu dzingopanga ma meeting, ma meetings after meetings. Imene anafotokozera president athu ndi zotheka loko bwana kuntuma wang'ono wako, pitani, kapiteni kumeneko. Galimoto imene ayendere kumeneko mwina ikhala yaying'ono, inuyo muyenda chigalimoto choti chikugwisa ntchito mafuta ochuluka, komanso mufuna kuti umeneko mukagone pampando mwina akakuyikeni hotelo yapamwamba kwambiri, room yapamwamba kwambiri, pamene wina uyu angathe kungopita kubwerera tsiku lomwelo. Atha kupita umeneko mwina ukakhalanso osavutikanso nzambiri. Ndalama pamene paja tikuzisamalira. Ndiyeno chachikulu nchakuti uthenga umene apereka a president ndikungofuna kusamalira chuma, komanso ntchitoyo idzigwirika. Anduna, tathokoza kuti munali nafe mu program imeneyi ya MBC Exclusive. Zikomo kwambiri. Inenso ndithokoze kuti ino mwandipatsa mpata wokuti tikakhalenso limodzi pa tsiku lalero. Koma kwakukulu tithokoze a president Professor Arthur Peter Mutharika. Nanga padakapandatu iwowo kuti sankha ife, nanga pano ndakabwera pano? Nthawi imene ali ku opposition pano sitimabwera ayi. Komano chifukwa ino kuti ino waninso Amalawiso asankhaso a president iwo, ndi pamene Amalawi asankha a president, a president kutisankha ife, ife tabwera pano. Tikuthokozeni chifukwa choti mwatiyitana pano. Tikhulupiriranso kuti utsogoloko tikhala tumabwera pano ndikumayankhulanso ku mtundu wa Malawi, tikuwafotokozera zabwino zimene a president athu atikonzera mu dziko muno. Zikomo kwambiri. Pameneponso ndiye pamtsiriziro pa programu yathu ya MBC Exclusive, ndipo programu imeneyi timacheza ndi nduna ya zofalitsa nkhani, a Shadric Namalomba MP. Kuchokera kwa ine Kumbukani Phiri. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano, tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.